Dai ni kalang mi bai, Logos Myanmar page kaw na me e, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam la na matu, yawng hkra hpe saw lajin mayu re. Grau na gaw, chyeju dum poi shata ngut ai hte gaw, anhte December ngu anhte yawng hkra hte laning mi tup na hpang jahtum na shata rai nga ai. Ndai Christmas shata, anhte a matu gaw, ndai December hpe hkap tau ai, Christmas hpe hkap tau ai, Happy Sweet December ahkying ten ni hta e, Christmas mungga hte n-gun atsam jawm la ga ngu saw lajin mayu re. Anhte yawng hkra hte ndai online ntsa kaw na n-gun atsam jawm la lu na matu, lata san tawn da ai chyum daw gaw, myihtoi Esaia laika, daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na 7 du hkra rai na re. Dai gaw, anhte a matu ma chyangai shangai wa ai lam ngu ai ndai myihtoi Esaia ahkying aten hta e tsun tawn da ai mungga hpe e, dai ni anhte ni jawm n-gun atsam la na matu re. Dai hta e, grau na madung n-gun atsam jawm la lu na matu gaw, nhtoi hte seng na rai nga ai. Dai majaw, mungga ga baw hpe e, mungkan a nhtoi Yesu Hkristu ngu ai ga baw npu hta e n-gun atsam jawm la ga. Shaloi gaw, ya ndai myihtoi Esaia ahkying aten, ndai myihtoi Esaia daw kaba 9 hpe yu dat ai ahkying ten hta e, ndai gaw e, anhte ndai chyum mungga hta tsun tawn da ai myihtoi Esaia ahkying aten na labau lam ni hpe wa yu dat ai shaloi gaw, ndai ahkying aten hta shinggyim masha ni, amyu masha ni yawng hkra hte ningsin kata kaw byin taw nga ai ahkying aten. Dai majaw, ndai gaw e, myihtoi Esaia daw kaba 9 daw kaji 1 hte 2 hpe hpang dat ai hte, tsin yam tsin dam hkrum nga ai ni, ngut ai hpang, nsin kata hkawm sa ai amyu masha ni, nga na shi ndai gaw tsun tawn da nga. Shaloi gaw, tsin yam tsin dam hkrum nga ai ni a matu, nsin sin nga ai ni a matu nhtoi, nsin kata hkawm sa ai amyu masha ni a matu nhtoi kaba lu la na matu, ndai mungga hta tsun da nga ai. Dai majaw, myihtoi Esaia gaw hpa baw tsun a ta? Nsin kata hkawm nga ai ni ngu hta e, anhte gun hpai ai kandang, anhte a kahpa ntsa hta e gyit tawn da ai, shinggyit kamyet tawn da nga ai, anhte hpe kamyet tawn da shangun nga ai shinggyit ni hpe e, yawng hkra hpe e, daw kau ya na matu re ai, la kau ya na matu re ai, da. Dai la kau na me simsa ai hkawhkam ngu ai, ndai myihtoi Esaia daw kaba 9 daw kaji 4 kaw na 6 hte bai wa yu dat ai shaloi gaw, simsa ai hkawhkam ngu ai shangai wa na matu, tsun mayu gaw, ndai mungga hta tsun da lam gaw, tsin yam tsin dam hkrum nga, myit pu ba taw nga ai ni, nsin kata hkawm nga ai amyu masha ni, yawng hkra dai ni, anhte dinghkrai hpe mung tsun ai, anhte dinghku masha ni hpe mung tsun ai, anhte nawku hpung masha ni hpe mung tsun ai, anhte myu masha ni yawng hkra hpe mung, ndai myihtoi Esaia mungga kaw na anhte hpe n-gun jaw taw nga lam hpe mu mada lu ai. Grau na, ndai lam hpe wa myit dat yu shaloi gaw, dai ni anhte nsin gaw anhte a prat hpe e shang gasat taw nga ai, ngu hpe mung mu mada taw nga ai. Ga shadawn, dai ni anhte ni galaw nga ai ahkying, anhte sak hkrung nga ai ahkying hta galaw ra magam bungli ni nga ai. Anhte a galaw ra magam bungli ni sum mat ai, bungli ni n awng dang mat ai, myit da lam, myit mada da lam n du mat ai. Anhte hpe nsin e shang gasat, anhte hpe e, nsin nan anhte hpe shang gasat taw nga ahkying ten re ai. Anhte a magam bungli ni hpe sharu shatsang ai, anhte a sak hkrung lam hpe e jahten sharun ai, anhte a sak hkrung lam hpe e hkrat sum shangun ai, agawng alau lam de anhte hpe du shangun ai. Dai ni anhte ni myit yu ga, anhte a sak hkrung lam hpe e, anhte magam bungli ni ngu hta mung, anhte yawng hkra hte gaw dinghkrai magam bungli ni hte anhte ni sak hkrung taw ni hkrai re ai. Maga mi de e, anhte tsawra ai ni, anhte a tsawra ai ni hpe e sum kau ai, anhte kamhpa manoi manat ai ni hpe e sum kau ai, ngut ai hpang, anhte hkam kaja lam n nga mat ai, dinghku kata hta e hkam ja lam n nga mat ai, dinghku kata hta hkam ja lam n nga na, anhte dinghku kata, nta kata hta e mungga pyengdin, nhtoi pyengdin nyip mat ai ahkying ten ni anhte hta nga ai. Anhte gaja wa anhte a sak hkrung lam hpe e anhte bai myit dat yu shaloi, gaja wa ndai anhte a prat hta e, ndai myihtoi Esaia tsun nga, nsin sin nga mat sai. Nsin kata hkawm nga ai amyu sha ni, anhte hpe tsun taw nga, dai ni anhte ni, anhte a shawng lam hpe myit dat ai hte, anhte a shawng lam hta e ningsin hkrai ka-up taw nga, nsin mahtang anhte hpe e shang gasat taw nga, nsin mahtang anhte hpe shang gasat taw nga, mungkan ga na tsinyam tsinyam mahkra anhte hpe ka-up taw nga, Kasdon, anhte a dinghku kata hta e, anhte dinghku kata hta e, anhte bai myit dat yu ga, nsin shang gasat taw nga ai, ngu shaloi, anhte hpe e n-gup aga hku na agawng alau galaw ai, magam bungli ni n awng dang shangun ai, myit da, myit daw, myit hten shangun ai, hkam ja lam n nga shangun ai, dinghku kata kaw myit ru myit tsang lam, myit hkyi ba lam, kashu kasha ni a shawng lam a matu myit hkyi ba lam law law hte, anhte hpe ningsin sin shangun ai. Dai ningsin gaw anhte a nhtoi Yesu Hkristu hpe n mu mada shangun ai re ai. Dai ni anhte a shawng kaw e pat taw nga dai ningsin ni hpe anhte ni gaw jahkoi san kau ra ai. Ya dai ni, ndai gaw e, anhte Karai Kasang man de e November shata mi tu anhte ni chyeju shakawn ai. Anhte yawng hkra dai ni, Facebook ntsa hkan e mung mu mada lu ai, chyeju dum poi, grai myit pyaw ai, chyeju dum poi galaw ai, shaning tup hkam la lu ai chyeju ni hpe shakawn ai. Shaning tup hkam la lu ai chyeju ni hpe shakawn ai. Dai kabu gara ai myit masin ni gaw, dai ni anhte hpe e, Yesu Hkristu hpe mu mada shangun ai lam re ai. Kaja wa, Yawhan daw kaba 1 daw kaji 5 hta e tsun da gaw, nhtoi gaw nsin hta htoi tu nga ai, nsin gaw dai hpe galoi mung n sat kau lu nga ai. Nhtoi gaw nsin hta htoi tu nga ai. Nsin sin ai, ga shadawn anhte ni yu dat yu ga, nsin sin ai shara de kadai n gap sa. Ndai nsin kata gaw nhtoi ngu ai wan shadaw mi rai rai, wan ya sha mi rai rai, anhte ni mu mada dat ai rai yang, myit pyaw ai. Anhte hkrun lam hkawm na ningsin chye mak bum lang, bum hkaraw n kap hkan e hkawm sa ai hkying ten, wan pyengdin nhtoi n lawm ai anhte gara hku hkawm sa na, ndai lam ni hpe myit dat yu shaloi, kaja wa, nhtoi ngu gaw nsin hpe mu mada shangun ai, nsin gaw dai hpe galoi mung n sat kau lu ai lam, mungga hta tsun da nga ai hte maren, anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, ndai nsin kata kaw nga nna, tinang a hkum hpe e gara hku ma n lu hkye la lu ai. Anhte hpe nsin kata kaw na hkye la lu ai, ngu gaw, Madu Yesu sha ni ai, Yesu Hkristu sha ni ai. Dai majaw ga shaka dingsa gaw, ya ndai myihtoi, Esaia laika gaw tsun da, Meshiya a lam ni rai nga, Yesu Hkristu bai anhte a matu ma chyangai shangai na lam, myihtoi Esaia ahkying ten gaw e tsun da ai mungga nan rai nga. Dai majaw, ndai nsin kata de mungkan a nhtoi ngu ai, n jet ai nhtoi kaba lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu ngu hpe anhte ni mu mada ra ai. Dai majaw mi sha tsun ai, chyeju dum poi ngu hpe anhte ni yawng hkra hte kabu gara hte hkam la sai, galaw la lu sai. Dai hta e anhte mu mada ra na gaw, Yesu Hkristu re ai. Yesu Hkristu yubak lu shinggyim masha ni a matu hkye hkrang la na matu, mungkan ga de du sa wa ai, shangai chyinghkai sa wa ai, ahkying aten, December shata, anhte yawng hkra hte kabu gara shata, Christmas shata hta e, Yesu Hkristu hpe e anhte gaw grau na mu mada hkra, ninghtoi hkum langai hku na anhte ni mu mada na me, ndai nhtoi kaba anhte dinghkrai kata hta e, myit kraw lawang hta e htoi du u ga, anhte yawng hkra hte ni ndai Christmas jaw ai chyeju hpe hkam la ra na re ai. Dai nhtoi gaw da aten kadun na matu gram lajang ai n re ai sha da, Karai Kasang kaw na nhtoi htani htana ga sadi nan re ai da. Ndai myihtoi Esaia gaw tsun da ai mungga, anhte a matu ma chyangai shangai na, ndai ma chyangai gaw kaning re wa re ngu ai, ndai gaw Karai Kasang kaw na nhtoi htani htana Karai Kasang jaw ai ga sadi re da. Dai nhtoi, dai shangai wa na ma gaw da, anhte a matu nhtoi hkum re ai, shi a amying hta shi a lit ni hpe madun tawn da ai da. Dai gaw hpa baw ta, mauhpa hpaji jaw ai wa, n-gun jaw ai wa, htani htana kawa, simsa lam a hkawhkam, ning re daru magam arawng aya hte hpring tsup ai ma shangai wa na matu, anhte hpe e Kawa Karai Kasang kaw na htani htana ga sadi jaw tawn da ai, anhte nang ngai yawng a matu nhtoi hkum, anhte dinghkrai nsin kata hkawm nga ni a matu, amyu sha ni nsin kata hkawm nga ai ni yawng a matu hte e, anhte yawng hkra hte, anhte hpe e shan gasat nga ai ningsin hpe dang manga lu na matu gaw, ndai nhtoi hkum Yesu Hkristu ngu ai hpe anhte yawng hkra hte ra nga ga ai. Dai majaw, ndai myihtoi Esaia daw kaba 9 daw kaji 6 hta e shangai wa na ma gaw, ndai gaw Meshiya shinggyim, Meshiya ngu wa rai nna, shinggyim nga pra masa hte Karai Kasang a arawn alai lahkawng yan hpe madi madun nga ai. Ndai gaw, ndai lam ni gaw da, Christmas a shiga madu nan rai sai da, shiga madung nan rai nga ai. Dai majaw, ndai Esaia daw kaba 9 daw kaji 1 kaw na 7 du hkra hti dat yu shaloi, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap tau la na matu gaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni yawng hkra e, mungkan na nsin kata hta e, nsin hte gasat hkrum nga ni anhte yawng hkra hte ni gaw, anhte hkrai anhte tinang hkum tinang n lu hkye la ai majaw, Kawa Karai Kasang gaw Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hkum, mungkan a nhtoi Yesu Hkristu hpe, dai ni anhte nang ngai yawng a matu jaw ya re ai. Dai jaw ya ai a lachyum gaw, anhte yawng hkra hte Yesu Hkristu a lit ngu ai mauhpa hpaji daw ai lam hpe anhte hkam la lu na matu hte, gaja wa anhte nsin kata hta anhte hkam jan lu na matu, anhte hpe n-gun atsam jaw na me, htani htana shanu shingbyi lu na matu, htani htana ngwipyaw simsa lam hpe jaw ya lu ai, Kawa Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu hpe e mungkan ga nang ngai yawng a matu nhtoi hkum jaw ya lam re ai, ngu. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte, anhte nang ngai yawng hkra hte, anhte a myit masin chyingga hpe hpaw let, anhte a dinghta myit yawng hkra hpe e kau da na, anhte a myit kraw lawang kata hta e gasat nga ndai nsin hpe e jet ai nhtoi, anhte nang ngai yawng hkra hte htoi tu lu hkra, shatu lu hkra, anhte langai hkrai shakut sa wa ga. Christmas shata hta e yawng hkra hte ni kabu gara ai chyeju ni hte nhtoi hkum tai lu ai ni, ndai chyeju hkam la lu hkra, anhte yawng hkra hte shakut sa wa ga. Christmas jaw ya ai mungga madung rai nga ai, ngwipyaw simsa lam mung, anhte nang ngai yawng a ntsa hta anga nga u ga, ngu na mungga hte ndaram mi jawm n-gun atsam la lam rai sai law. Yawng hkra hpe ngwipyaw Christmas shata rai u ga, ngu na shakram ai law.